Паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗ иртрӗ. Унта республикӑн 3 ҫулхи бюджет ҫинчен калакан саккун проектне улшӑнусем кӗртрӗҫ. Кашни тытӑма мӗн чухлӗ укҫа ямаллине палӑртрӗҫ. 2015-мӗш ҫулта республикӑн бюджет тупӑшӗ 3 миллиард та 560 миллион тенкӗлӗх ӳсмелле. Агропромышленность комплексне аталантарма 1 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Укҫа-тенке общество инфратытӑмне, вӗрентӗве, республикӑри туризма, ял хуҫалӑха, сывлӑх сыхлавне аталантарма ярӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗсӗр тӑрса юлнӑ ачасене, виҫҫӗмӗш ача ҫуратакансене е усрава илнисене пулӑшӗҫ. Пӗтӗмӗшле илсен кӑҫалхи бюджет тупӑшӗ 36 миллиард тенкӗ ытла. Республика бюджетне тишкернисӗр пуҫне Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче медицина страхованийӗн Чӑваш Енри фончӗн бюджечӗ ҫинчен калакан саккунра та улшӑнусем пулмалла. Фонд бюджечӗн тупӑшӗ 25 миллион тенкӗлӗх ӳснӗ. Бюджетпа килӗшӳллӗн кӑҫал ялта ӗҫе вырнаҫнӑ 51 специалиста пӗрер миллион тенкӗ парса хавхалантарма палӑртнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ ларӑва пухӑннисене кӑҫалхи ҫул уйӑрнӑ укҫа-тенкӗпе тухӑҫлӑ усӑ курмаллине аса илтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков.